Started rapping with some dark groups, some companies, the dogs, the call. I the read bad families, maybe not the strategy, differentiate for enemies. We ain't never giving peace instead of shit. Yo, yo, bend over the place off, man, they can't stop. All I'm doing now be cluster. Hey, anytime we show up with the gang cup, they gonna see I be master. Yo, gblɔ na wo bena ame aɖeke megatre ta no si le tetekpɔwo gbɔ. Ah, nusesewoe nye ame mi ɖe dɔme ne mi lɔ̃ ami ve dzi le nagotɔwo gbɔ. Kpes for the hood representing Avenɔ TV, agbenudi vivi sese sɔŋ. Ne edzi be yease vivi koa, lé station a, keep it locked. Gblɔe na ame aɖe, ne ame aɖe hã nagblɔe na ame aɖe. Avenɔ TV, míwo ŋutɔ míatɔe, vivi sese sɔŋ. They multiply the breeze, not say Vivi when the beast is satisfied. Who the hell is bringing Aite to McIntyre? This rapping no be things. It be Akpe be migale mía gbɔ ŋdi ya. Wɔna nye agbe ŋdi, ŋkɔ nye nye Sedem Timothy Hamilton. Nye dɔwɔhatiwo va ɖo gbɔnye yi ke ima na menye be asimenyadzɔdzɔ kpeɖikpeɖi aɖewo le esi ŋdi ya ke ye be ya akɔ ada ɖe mia gbɔ. Vimboy hã le aƒea me be ya ana mi modzaka ɖe nya. Vɔ madze gɔme tso nye dɔwɔhati miawoe dzɔ. Ima miawoe zɔ ho miawoe zɔ agbenu ake. Nkawoe le asiwò ŋdi ya? Timothy akpe ŋdi ya ɖeko mi ele ge ko ahe ame ata aboe. Nyadzɔdzɔ ɖeka yi ke ko le asi le ŋdi ke Vodafone tɔ be makɔ ama kple mi koe nye be yewo le asitɔtrɔ wɔm le yewoƒe ŋkɔ ŋuti. Ee, be yewoado awu yeye. Ta Vodafone ba ya yewo do fia te ƒe dzidzi. Ta yewo dzi be yewoado awu yi ke woatso ŋkɔ ne yewo be alo woayɔ yewo be Telecel. Ta maganye Vodafone o. Telecel. Telecel. Ta instead be woawɔ asitɔtrɔ ku ɖe network ŋu, ne Vodafone tɔwo dze agba ko trɔ asi nyui ɖea, míame geɖe míaʋu le MTN dzi. Nyemeble go. Efia fifia Vodafone a me network a mesesẽ o. O mesesẽ o ye nye problem a. Edze be woatrɔ asi eŋu. Mesesẽm sɔsɔm kple MTN o. Ta eva wɔm be MTN to va mo ɖo ɖe mía dzi. Wova le mu sẽ kple sẽ nyi ne dze wo asia yewo wɔna. Ta no dze agba yi ke wo rebrand na wo kɔa, woƒe dɔwɔna wa wo ne trɔ asi eŋu kple su be dɔwɔna ŋua na nyo kple su mía katã míate shift azã product a. Ko Timothy, ema nye enya ɖeka pɛ. Ɖeko be magblɔe ne mi kpo be yewo le rebranding o. Akpe. Enya sugbɔ be Viv, yewo rebranding. mi zɔ ɖe ŋgɔgbe. Nke le wòagbazewo dzi Enya ŋdi ya. gbogbo aɖeke nya mele afi nye kuna o. Tso fifia va se ɖe kɔsiɖa gba ne menɔ anyi kɔa hadzidzi nu gã enyawo kpɔkpɔ ge mele vɛ ne mía kpɔlawo. Elabe ye nye the biggest festival. Biggest festival le Volta region na mi ɖuɖu ge in this month. This month of January, ƒe dzinu gbãtɔa yi ne nye dzove ƒe ŋkeke blavɔvɔ enyia gbea, wɔna tɔxɛ yi ke wɔ ge mi le kɔa, ya yi koe nye hadzidzinuga, hadzidzinuga, nyateƒe hadzidzinuga. Míadzi ha ada akpe ne Mawu, ado eƒe ŋkɔ ɖe dzi. Nenema wòle ma ta megblɔm zi geɖe be nenye be mekpɔ wɔ ɖoɖo aɖeke o, mekpɔ edra wò gbe ɖo na hadzidzi aɖeke oa, ke game yim ɖe o. Ta dze agba ale be kɔsiɖa gbe, dze agba ale be na age ɖe RC Park le Akatsi, ava kpe ɖe mía ŋu míadzi ha. Mí ha edzi ge, míwo ŋutɔ mi nya be hadzidzia enu gã wònye ta, mí dze agba. Hadziha vovovowo atso teƒe vovovowo ale be age ɖe mía dome, ale be mía adzi ha. Nenema ke nye Mawu ƒe amesiamina vovovowo hã wo gbagba dze ge ale be anɔ mía dome kple susu be mía awɔe adzi ha ne wòa anyo, wòa avivi hena Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Gakɔ kpe ɖe eŋua, egbee nye Blaɖa, Yawoɖa, Eŋunake tsɔ Kofi ɖa, Loyalty Raphael ƒe nyawo gakpɔtɔ le tome kokokoko. Ne mede kɔsiɖa katã mɔa ke dze abe egbea na atu edzi sesĩe kple susu be wòa asẽ ne nànɔ mɔ kpɔm be yeakpɔ dziɖuɖu axɔ nane le tsɔ ƒe ŋkekea dzi. Ɖo ŋku dzi be etsɔa mí top 5 wo he ge ɖe go alé ŋku ɖe wo ŋu be lekee woƒe ɖoɖowo tsɔ yimee. Numawo katã edzi va ge le tsɔ le Fiɖa Yevisese ƒe wɔnawo dzi. Le Fiɖa Yevisese ƒe wɔnawo dzi tsɔ hã, mí ame ɖekaɖeka ɖo xɔ ge ɖe aƒea me yi ke mía aɖo dze ku ɖe nu ke míanɔ mɔ kpɔm na ku ɖe hadzidzinu gã ƒe wɔna yi ke ava dzi le kɔsiɖagbea ŋuti. Ele vevie ŋutɔ ta dze agba wò TV nukpɔmɔwo na anɔ Avenɔti ƒe nukpɔmɔ dzi eye na dial *447*187# aƒo dzesiwo akplɔ fɔɖoƒeawo ɖo kɔa ke ɖeɖe ege ɖe aɖia ɖaɖa mee ma se ɖem. Nenemae wòle le ŋdia ƒe akpa dzi. Akpe devotion. Míaƒe kɔlawo miɖe mɔ na mí mía atrɔ to me. Ne míetrɔ gbɔa, agbalẽwo mia gbɔ ɖo ge le agbe ŋdi wɔna dzi. Mègafia ɖeke o, míegbɔna. Adzidzi nu gã, nu gãtɔ wonye, nye yɔ mɔ dzi ha se ɖe si me maku. Ame si menyɔ adzidzi kɔ la, Ela, nyateƒe nyae wònye be ne hadzidzi kple aseyetsotso yi dziƒo wɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔe ɖiɖina ɖe anyigba dzi hena amegbetɔ ƒe ɖeɖekpɔkpɔ ɖe susu ya ta, Avenor TV le ɖekawɔwɔ me kple Akatsi Local Council of Churches hekpe ɖe Power Plus Audio ŋui ke wode wɔna vevi aɖe tome. Eda ŋkɔ ɖe edzi be hadzidzi nu gãe wɔnae ava dzi le dziŋgbãtɔ ya ƒe nukeke blaeve-vɔ-enyia gbe le Akatsi RC gɔmedzesukua me. Fienyi ga ade tututu kɔ wɔna ɖe sia ɖe adze gɔme. Hadziha vovovowo abe sɔlehawo ƒe hadzihawo, nufialawo ƒe habɔbɔwo woaƒo ƒu, motokuviwo, edɔsrɔ̃viwo kple eduɔdza awɔ ɖeka yi ke atso akpedada ne Mawu. Ke ɖo ŋku edzi be dɔwɔƒe vovovo yiwo ke da megbe na wɔna ya wo dometɔ ɖewoe nye Multipack Ghana Limited, Ultimate Cooperative Credit Union, Avenor Rural Bank, Winners Cooperative Credit Union, Guy Wɔnu Susu Company Limited, Champion Susu Company Limited, Irados El Shaddai hekpe ɖe bubuawo ŋu. Nyadzɔdzɔdɔwɔƒe yiwo ke le megbe na wɔna vevie nye Avenor TV, Shine 96.9, Kalon 107.3, Revival FM hekpe ɖe Wayward Event ŋuti. Mègagbe tem ɖe edzi na wò ake be wɔna katã ava dzi le dziŋuia ƒe ŋkeke blaeve-vɔ-enyia gbe le Akatsi Arisi gɔmedzesukua me. Fienyi ga ade tututu kɔ, wɔna ɖe sia ɖe adze gɔme. Míekpe duɔdza be woava kpɔ hadzidzi nu gãe wɔna ya teƒe be míatso akpedada ne Mawu elabe ekplɔ mí to eƒe blibo la katã me ye míegage ɖe eƒe yeye me. Hadzidzi nu gãe, nyateƒee, hadzidzi nu gãe. Agoo ne ʋe dukɔ, nɔvinye nyɔnu, nɔvinye ŋutsuwo, ɖekakpuiwo kple ɖetugbiwo siaa. Fiɖa vivisese Loyalty Raffle he kesinɔnuɖaka kpeɖikpeɖi aɖewo vɛ na mi hee. Wona ŋkɔ tɔxɛ ɖaka yawo abe Senam, Xɔnam, Dzidzɔ, Xoese kple Seiram. Kesinɔnuɖaka kpeɖikpeɖi yawo ƒe ŋkɔe ma nèse hee. Ɖaka siawo yɔ kple nu vavã geɖewo yi ke anyo na amegbetɔƒomea. Nu vavãwo abe telawo ƒe mashinwo, agbledelawo ƒe tsikewuŋgowo, ɖawɔlawo ƒe drayawo, motowo, tricyclewo, air conditionwo, fan, fridge kple kpɔtɔeawo katã, mobile fonewo modo le eme o. Ega kpeɖi aɖe hã le ɖakawo dometɔ ɖe me. Ɖo ŋku edzi be ga nyo, ga vivina, eye gae wɔ nu. Nunɔamesi vavã siawoa, ne ga mele asiwòa, màte ŋu aƒlee o hee. Ke fiɖa vivisese Loyalty Raffle bea na wò mɔnukpɔkpɔ yi ke nàtso one cedi alo gadze ɖeka pɛ ko nàtsɔ ɖu nu vavã siawo dometɔ aɖee. Tsɔ wò kaƒomɔ eye mafia wò afɔɖoƒe yi ke dzi nàto hafi aɖu nu vavã kpeɖikpeɖi siawo. Ƒo dzesi yi ke nye *447*187#. Magayɔe ake, *447*187#. Nenye be nèƒo dzesi ma vɔ na aɖui ɖa. Ne èɖui ɖa, ekplɔ ge ayi ɖe teƒe bubu. Afi ma, tso teƒe gbãtɔ eyi ke nye option one. Ne ètsoe vɔ, nàgaɖoe hã ɖa. Ko ne èɖui ɖa vɔ kɔ, ŋkɔ yiwo katã le ɖaka vevi yawo dzia, ŋkɔwo katã wo edzedze ge. Ne ŋkɔwo dze vɔa, nàtsɔ ŋkɔ yi ke nèkpɔ be yiƒe ɖaka mee nu vavã siawo dometɔ ɖe ate ŋu anɔ ko nàgaɖui ɖa. Kɔ evɔ hɛ, fifia emɔ ʋu azɔ. Wo message na ge wò abe le yi ke ko ne ebe yeaɖe ga message va na fi ne approve nɛ enea, eva va ge nenema pɛpɛpɛ. Ko evɔ hɛ, megagbe tem ɖe edzi na wò ake be one Ghana cedi alo ga dzẽ ɖeka yi ko nèzazã ge kɔ atsɔ ɖu nu vavã yawoe. Gake ne nyee nye wò made wɔ wu one cedi elabe egbɔsusu me yi ke nèda kura hã ana wò. wò mɔkpɔkpɔ be nàte ɖu nu vavã yewo dometɔ ɖe. Ye le kɔsiɖa me hã, àte nu dam ne be yeade ne ɖakawo katã alo ŋkɔwo katã hafi afiɖagbe míava yɔ ŋkɔwoa. Emɔɖeɖe li faa. Mègagbe tem ɖe edzi na wò ake be one cedi alo ga dze ɖeka yi ko zã ge nèle akɔ wɔna ya ko aɖu nenem ƒe nu xɔasi yiwo. Ŋkee ganyɔ wu xeya. Dze gbagba na aƒo ɖokuiwò ɖe wɔna ya me. Ke le afiɖagbewoa, míava ʋu ɖakawo katã akpɔ be wo dometɔ ka mee nu vavã xɔasi yiwo le hã. Ko ame yi ke tso wo dometɔ yi ke me enua nanɔ míhe ge vɛ TV dzi ayɔ ma anɛ nu yi ke wòɖu edzoa dza nakpɔ. Nyemedi be mɔnukpɔkpɔ ya neto ŋuti o. Ta dze agbagba nàƒo ɖokuiwò ɖe eme. Afɔɖoƒe yiwo ke megblɔ kɔa, wɔ ɖe edzi ne eme nanyo nu. Ɖo ŋku edzi be vivisese sɔŋ ye nye gee wòle.